von Jerusalem. Acá vemos la puerta Genat de Jerusalén. Das ist das direkte Tor, das heißt Gartentor nach Golgatha. Eso significa puerta de jardín, que es la puerta directa del acceso más cercano a Gólgota. Wenn ihr mal mit mir nach Jerusalem kommt, dann zeige ich euch dieses Tor. Si me acompañan a Jerusalén, les muestro la puerta. Ist auch ausgegraben. Ya se excavó. Und da draußen, das ist ein Steinbruch. Allá por fuera hay un lugar donde sacan piedras Und da wurde der Herr Jesus gekreuzigt. y allí fue crucificado el Señor Jesús. Und er wird nichts haben. Y dice, mas no por sí. Kein Weltreich, No tendrá ningún reino, kein Friede, ninguna paz, keine Gerechtigkeit in der Welt. ninguna justicia en el mundo. Und das ist interessant. Y eso me parece interesante. Wenn ihr mit orthodoxen Juden sprecht, Si ustedes hablan con algún judío ortodoxo, dann werdet ihr sehen, er sagt, Jesus war nicht der Messias. se dan cuenta de que él va a decir que Jesús no era el Mesías. Warum nicht? ¿Por qué no? Es gibt ja nicht seit 2000 Jahren Frieden. Porque no hay paz durante los últimos 2000 años. Es dürfte keine Kriege mehr geben seit 2000 Jahren. ¿Cómo es posible que hay tanta guerra durante los 2000 años? Ein Beispiel. Un ejemplo. Ich war mit einem orthodoxen Juden einen Nachmittag, Sonntagnachmittag zusammen. Un domingo por la tarde estuve junto con un judío ortodoxo. Und da habe ich ihm gezeigt, nein, die Bibel sagt, der Messias wird ermordet werden. Y le mostré, no, mire, la Biblia muestra que se quitará la vida al Mesías, Und er wird nichts haben. mas no por sí. Wenn es seit 2000 Jahren Frieden gegeben hätte, dann Sí. wäre Jesus nicht der Messias. Si tuviésemos paz durante 2000 años ya después de su muerte, entonces Jesús no sería el Mesías. Das war überzeugend. Y le convenció. Es ist so wunderbar. Die Bibel ist so stark. Es maravilloso, la Biblia es tan fuerte. Und jetzt gehen wir weiter. Jetzt sehen wir Seguimos. also diese 69 Jahrwochen, dann kommt die Kreuzigung. Vemos entonces después de 69 semanas llega la crucifixión. Aber jetzt haben wir vielleicht ein Problem. Pero tal vez tenemos un problema. Jetzt haben wir gesehen, es passt alles ganz wunderbar. Die 69 Jahrwochen. Vemos que todo cuadra bien con las 69 semanas, Und jetzt bleibt ja noch eine Jahrwoche. Es sind ja im Ganzen 70. pero falta una sola semana, que son 70 en total. Ja, also 32 plus 7 gibt, Entonces 32 más 7 son, also im Jahr 39 soll das Millennium kommen. correspondía al año 39 como milenio. Ist das so richtig? ¿Está bien así? Nein. No. Was machen wir jetzt? ¿Qué hay Es que war hacer? alles so genau und plötzlich haben wir ein riesiges Problem. Porque todo cuadraba bien hasta el final de la semana 69, ahora tenemos un problema. Man muss einfach genau die Bibel lesen. Bueno, hay que leer la Biblia con lupa. Wir haben jetzt schön gelesen, diese 7 und 62 Jahrwochen. Nosotros leímos 7 más 62 semanas. Und dann wird gesagt, der Messias wird ermordet. Ahí dice que se quitará la vida al Mesías. Und dann wird noch mehr gesagt. Y después hay otra cosa que se dice. Immer noch Vers 26. Versículo 26. Y el pueblo de un príncipe que ha de venir destruirá la ciudad y el santuario. Die Bibel spricht nicht von einer 70. Jahrwoche, La Biblia acá no se refiere a una semana 70, sondern jetzt wird noch gesagt, ein Volk kommt und zerstört Jerusalem. sino und den dice Tempel. que vendrá un pueblo, destruirá la ciudad, Jerusalén y el templo. Ja, und das ist geschehen. Im Jahr 70 nach Christus haben die Römer Jerusalem und den zweiten Tempel zerstört. Y eso tuvo lugar en el año 70, que los romanos destruyeron a Jerusalén y al segundo templo. Daniel hat sich ganz genau erfüllt. Entonces Daniel se cumplió literalmente. Und jetzt kommt immer noch nichts von 70 Jahrwochen, von einer 70. Jahrwoche. Y ahora todavía no habla de la semana 70. Also gehen wir einfach schön den Bibeltext nach. Entonces seguimos el texto bíblico. Die Zeit der Jahrwochen hat gestoppt an Palmsonntag. El tiempo del cálculo de las 69 semanas paró en el día Domingo de las Palmas.
Und dann geht die Prophetie weiter, aber nicht mehr die Zeit der Jahrwochen. Entonces, a partir de allí, sigue la profecía, pero no sin contando el tiempo de las semanas. Kreuzigung, Zerstörung Jerusalems. Sigue la crucifixión y la destrucción de Jerusalén. 70 nach Christus. 70 después de Cristo. Und jetzt muss ich erklären, was der Herr Jesus am Dienstag vor Karfreitag erklärt hat. Ahora tengo que explicarles qué pasó en el día martes antes del viernes de la crucifixión. In Lukas 21, Vers 24 sagt der Herr, En Lucas 21, versículo 24 dice el Señor, y caerán a filo de espada y serán llevados cautivos a todas las naciones, y Jerusalén será hollada por los gentiles hasta que los tiempos de los gentiles se cumplan. der Herr Jesus sagt, jetzt werden die Juden aus dem Land herausgerissen werden und in der ganzen Welt zerstreut werden. El Señor dice, a partir de ese momento los judíos serán arrancados de su país y serán dispersas por todo el mundo. Und zwar bis an das Ende der Zeit der Nationen. Y hasta el tiempo que se cumplen los tiempos de los gentiles. Also das macht klar, diese 6. Dispensation, die ist immer noch da. Muestra que todavía estamos viviendo la sexta dispensación. Und da sind die Juden zerstreut bis ans Ende der Zeit der Nationen. Y los judíos fueron dispersas hasta que se cumple el tiempo de los gentiles. Und erst nachher kommt der Herr Jesus in dem zukünftigen Zeitalter. Y después, en el próximo siglo, la próxima dispensación, regresará el Señor Jesús. Nicht wahr? Ganz am Anfang, heute Morgen habe ich erklärt. Bueno, ¿se acuerdan? Hoy por la mañana les expliqué. Der Jesus spricht über dieses Zeitalter und das zukünftige Zeitalter. El Señor habla acerca del siglo presente y el siglo venidero. Aber wir haben schon gesehen, das zukünftige Zeitalter, das ist das tausendjährige Reich. Pero ya vimos que el siglo venidero se refiere al milenio. Und dieses Zeitalter, habe ich gesagt, das war schon vor dem Kreuz. Y este siglo ya inició, como les dije, antes de la cruz. Und zwar hat der Jesus ja von diesem Zeitalter gesprochen, noch vor der Kreuzigung, Matthäus 12. Como el Señor ya había hablado acerca de este siglo antes de su crucifixión y lo mencionamos en Mateo capítulo 12. Aber am Anfang haben wir noch nicht gewusst, wann hat dieses Zeitalter begonnen. Pero hoy por la mañana no sabíamos todavía cuándo era el inicio de este siglo. Und jetzt wissen wir, das 6. Zeitalter hat begonnen mit dem Bund mit Zedekia. Pero ahora sabemos que la sexta dispensación inició con el pacto con Sedequías. Und dieses Zeitalter geht bis ans Ende der Zeit der Nationen, wenn die Juden wieder heimkehren werden. Y este siglo durará hasta el tiempo del fin del tiempo de los gentiles, cuando los judíos regresan a su tierra. Jetzt lesen wir nochmals in Daniel 9,26, ganz genau. Ahora leemos otra vez Daniel 9:26 y ponemos atención. El pueblo de un príncipe que ha de venir destruirá la ciudad y el santuario, y su fin será con inundación, y hasta el fin de la guerra durarán las devastaciones. Aha, jetzt haben wir zuerst die Zerstörung von Jerusalem im Jahr 70. Entonces tenemos acá la destrucción de Jerusalén en el año 70. Aber dann steht, und an seinem Ende kommt eine Überflutung. Y después dice, y a su fin habrá una inundación. Aber was ist das su fin, sein Ende? Pero ¿a qué se refiere su fin? Nicht wahr? Die Zerstörung Jerusalems war Gottes Gericht Sabemos que la destrucción de Jerusalén era el juicio de Dios wegen der Ermordung des Messias. por causa del asesinato del Mesías. Aber das war der Beginn des Gerichtes. Pero ese era apenas el inicio del juicio. Und da soll eine ganze Kette von Gericht über das jüdische Volk kommen bis ans Ende. Y allí iniciará una cadena de diferentes juicios sobre los judíos hasta el fin. Und zwar bis ans Ende Krieg und Zerstörung. Y dice que hasta el fin durará la guerra y devastaciones. Und das allerletzte in dieser Gerichtsserie ist die Überflutung. Y lo último que se menciona acá como una cadena de diferentes eventos es la inundación. Ich werde später erklären, was das ist. Más adelante les explico a qué se refiere esto. Wir wissen ganz genau, was es ist. Sabemos exactamente a qué se refiere. Aber jetzt verstehen wir das alles ein bisschen besser. Pero ahora entendemos un poquito mejor todo esto. Die 69 Jahrwochen haben gestoppt. Las 69 semanas pararon.
Dann kam die Kreuzigung. Después llegó la crucifixión, Es kam die Zerstörung Jerusalems und des Tempels. la destrucción de Jerusalén y del templo. Und der Herr Jesus erklärt in Lukas 21, und dann werden die Juden unter alle Nationen zerstreut werden. Y el Señor dice en Lucas capítulo 21 que los judíos serán dispersas entre todas las naciones. Und bis ans Ende Krieg und Verwüstung Y über hasta el Jerusalem. final durará la guerra y la devastación. Der Bibeltext sagt nichts von einer 70. Jahrwoche. El texto bíblico acá no se refiere a una semana 70, Aber der Text macht klar, da gibt es noch eine lange Zeit bis in die Endzeit. pero el texto muestra obviamente que habrá un tiempo muy largo hasta el fin de los tiempos. Und jetzt zeige ich, wie sich das erfüllt hat. Ahora les muestro cómo se cumplieron esta profecía. Hier die wichtigsten Ereignisse von Krieg und Verwüstung über Jerusalem ab dem Jahr 70. Acá los eventos más importantes de guerra y devastaciones a partir del año 70. Du kannst vorlesen. En el año 70 después de Cristo, la destrucción de Jerusalén y habían más que 1 millón de muertos. En el año 135 después de Cristo, destrucción de Jerusalén, otra vez más que 1 millón de muertos. En el año 614 después de Cristo, destrucción por medio de los persas. En el año 629, la conquista por Bizancio. El año 638, la conquista por los árabes islámicos. En el año 1071, la conquista por los turcos. En el año 1099, la conquista por las cruzadas. Siempre de Jerusalén. Siempre se refiere a Jerusalén. El año 1187, la conquista de Jerusalén por Sultán Saladino. El año 1244, la conquista por los tártaros. El año 1517, la conquista por los otomanes. 1917, la conquista por los ingleses. Im Ersten Weltkrieg. En la Primera Guerra Mundial. 1948, destrucción de la parte oriental de Jerusalén por Jordania. Das war im Krieg, gerade nach der Staatsgründung von Israel. Esa era la guerra poco después de la fundación del Estado de Israel. 1967, la Guerra de los 6 días. Und die israelische Armee erobert Jerusalem, Y Ostjerusalem. en este tiempo, los ejércitos de Israel conquistaron la parte oriental de Jerusalén. Nun, wir haben gelesen bis ans Ende. Bueno, vemos hasta el fin. Was ist das Ende? ¿A qué se refiere el fin? Oder die Zeit des Endes? O el tiempo del fin. Wir können sagen, die Endzeit ist immer die Zeit, wenn das jüdische Volk heimkehrt aus der weltweiten Zerstreuung ins Land der Vorfahren. Podemos decir que la expresión tiempo del fin siempre se refiere al tiempo cuando los judíos regresan de la dispersión mundial. Zum Beispiel in Ezekiel 38,8. Por ejemplo, en Ezequiel 38, versículo 8. Gott spricht zu einem Feind, der Israel in der Endzeit angreifen wird. Dios habla acerca de un enemigo que atacará a Israel en los últimos tiempos. Das ist noch zukünftig. Eso es algo futuro todavía. Aber da lesen wir Folgendes. Pero allí leemos lo siguiente. Ezequiel 38, 8. Al cabo de años vendrás... Da muss ich erklären, der Ausdruck am Ende der Jahre, Tengo que explicar acá la expresión al cabo de años. das ist ein anderer Ausdruck für Endzeit. Es otra expresión que se refiere a los tiempos del fin. Es gibt in der Prophetie viele synonyme Ausdrücke. Hay en la profecía varias expresiones sinónimas. Zum Beispiel die letzten Tage Por ejemplo, los últimos días oder die letzte Stunde o la última hora oder eben die Zeit des Endes o el tiempo del fin oder einfach das Ende o el fin oder am Ende der Tage o al fin de los días und eben hier am Ende der Jahre. y acá al cabo de años. Also nochmals, al cabo. Al cabo de años vendrás a la tierra salvada de la espada, recogida de muchos pueblos, a los montes de Israel que siempre fueron una desolación, mas fue sacada de las naciones. Aha, da haben wir. Die Endzeit ist die Zeit, in der das jüdische Volk wieder ins Land heimkehrt. Acá vemos que el tiempo del fin es el tiempo cuando los judíos regresan a su tierra. Es wird gesammelt aus vielen Völkern. Serán recogidas de diferentes naciones. Und das ist interessant für uns, Y eso nos parece muy interesante.
weil in unserer Zeit die Juden aus allen 5 Kontinenten heimgekehrt sind. Porque actualmente ya regresaron judíos de los 5 continentes a su tierra. Und zwar seit 1882 hat das begonnen. Esto inició en el año 1882. 82. 1882. Und zwar bis heute 3 Millionen Hasta hoy en día ya 3 millones de judíos regresaron aus allen 5 Kontinenten de todos los 5 continentes und aus etwa 130 verschiedenen Ländern. y de más que 130 países. Und 1948 wurde der Staat wieder gegründet. En el año 1948 se fundó el Estado de Israel. Das ist genau diese Zeit. Este versículo se refiere a este tiempo, Das ist die Zeit des Endes. el tiempo del fin. So, und jetzt verstehen wir alles noch besser. Bueno, ahora entendemos aún mejor. Also es gibt da eine lange, lange Kette von Krieg und Verwüstung bis zum Ende. Entonces tenemos una larga cadena de guerras y devastaciones hasta el tiempo del fin. Und da beim Ende, da kommen die Juden zurück. Y allí, al tiempo de esta cadena, regresan los judíos. Also wir sind in der Endzeit. Entonces nosotros estamos viviendo en el tiempo del fin. Und Endzeit bedeutet nicht Weltuntergang, Y tiempo del fin no es igual a la destrucción del mundo, sondern del das universo, meint das Ende von dieser langen Zeit der 6. Dispensation. sino se refiere al tiempo largo de la sexta dispensación. Niemand von uns glaubt an den Weltuntergang, dass der bald kommt. Nadie de nosotros cree que este universo ya se va a quitar, Denn wir glauben, wir sind in diesem Zeitalter und das Zukünftige kommt noch. porque sabemos que todavía falta un ciclo venidero, Aber wir sind am Ende des 6. Zeitalters. pero estamos viviendo en el final del de la sexta dispensación. Jetzt wird alles klar, alle Ausdrücke werden klar. Ahora se nos aclaran bien las expresiones. Und diese Endzeit hat begonnen 1882, Y este tiempo del fin inició en el año 1882, als die Juden eingekehrt sind. cuando los judíos regresaron a su tierra. Und seither habe ich ausgezählt, mehr als 175 erfüllte Prophezeiungen über Endzeit. Y desde este año ya se cumplieron más que 175 profecías que se refieren al tiempo del fin. Das ist grandios. Es grandioso. Und jetzt gehen wir weiter im Bibeltext. Ahora seguimos leyendo la lectura. Daniel 9, 27. Daniel 9:27. Y por otra semana confirmará el príncipe romano que viene el pacto con muchos. Jetzt plötzlich ist die Rede von einer weiteren Jahrwoche. Ahora, Das ist die 70. interesante que se vuelva a mencionar la última semana, que es la semana 70. Und das beginnt mit einem Bundesschluss Y esta semana inicia con un pacto von jemandem mit den vielen. de alguien con los muchos. Wer ist dieser El Konfirmara? ¿Y quién es él? ¿Quién confirmará? Wenn wir im Text zurückgehen, Cuando regresamos en el texto, die letzte Person, die wir gefunden haben, la última persona que se menciona war in dem Satz, und das Volk des kommenden Fürsten wird die Stadt und das Heiligtum zerstören. vimos el versículo que decía, y el pueblo del príncipe venidero destruirá la ciudad y el santuario. Es heißt nicht, der Fürst wird die Stadt zerstören, No dice el príncipe destruirá la ciudad, sondern das Volk des Fürsten. sino dice el pueblo del príncipe. Welches Volk hat Jerusalem zerstört? ¿Cuál fue el pueblo que destruyó a Jerusalén? Das waren die Römer. Eran los romanos. Jetzt wissen wir, wer ist der kommende Fürst. Ahora sabemos quién es el príncipe venidero, Einer, der kommt aus dem Römischen Reich. alguien que viene del reino romano. Und der kommt aber nach Vers 27 erst in der Endzeit. Pero él viene, según el versículo 27, en el tiempo del fin. Das wird ein Mann sein aus dem Römischen Reich. Será un hombre del reino romano. Der wird mit den vielen einen Bund schließen. Él hará un pacto con los muchos. Und der Ausdruck die vielen Y la expresión muchos ist im Buch Daniel immer ein Ausdruck für die vielen des jüdischen Volkes, für die Masse des jüdischen Volkes. La expresión los muchos en el libro de Daniel siempre se refiere a la mayoría del pueblo judío. Man lese 11, 33, 39, 12, Vers 3. Capítulo 11, versículo 33 y 39 y también el capítulo 12, versículo 3. So,
Und dieser kommende Fürst aus dem römischen Reich, Entonces, este príncipe que vendrá del reino romano, das ist der kommende Diktator des wiedererstandenen römischen Reiches von Europa. se refiere el emperador que viene, el gobernador del reino de Europa que se está levantando. In Offenbarung 13 wird genannt, das Tier aus dem Meer. En Apocalipsis, Offenbarung 13. Apocalipsis capítulo 13 se refiere a la bestia del mar. Und dieser kommende Diktator wird mit Israel einen Bund schließen für 7 Jahre. Y este dictador que vendrá hará un pacto con Israel para 7 años. Und aus Jesaja 28 können wir erfahren, warum dieser Bund geschlossen wird. En Isaías 28 se nos describe por qué se hará este pacto. Dort findet man die Führer in Jerusalem in der Endzeit. Allí vemos los líderes de Jerusalén en los tiempos del fin. Und die sagen, wir haben einen Bund geschlossen mit dem Tod.